Is mó thraidisiúnta airde agus dhamhsa an seasamh in Éirinn agus sa stair loidir agus gcultúr. Chun níos mú faoin tradiisiún amach, chuig de journal go Connemara áitina leor muid le Becky Ní Éalaithe ó Indrevón. Is dhamhsa agus chultúr Ní Éalaithe a bhú an Oireachtas Steip ag an Oireachtas Imlína. Anseo in sin si dún faoin stair an tradiisiún dhamhsa an seasamh. Is stíl go dhamhsa tradiisiúnta an dhamsa an seasamh agus is stíl dhamsa éireachta so dún dhamsa laethanta is stíl dhamsa rithimúlata an agus agus tána cinál coinneann tú an corp íseal go má an tala so beidir beganín difriúil ón dhamsa céim nó dhamsa gaeilge ecin smud ach is tíreach stíl gon cinál dhamsa tradiisiúnta agus cinál tháinig cinál cruth difriúil leid beidir ón cinál dhamsa eile. Agus cá tháinig as an tradiisiún seasamh? Well, fadó seachaí go mbeadh daoine a tíoch le chéile ag ddíche nó in ihe áneán agus nó bheadh siad a bailú le na chéile agus a casa ceol agus a ggóraneacht agus cinál nuair a bheadh rudaí gáil go má beidir go mólach duine cupla céim amach ar a tala agus bheadh cupla céim beidir ag greensteiní sin sa bubal agus in sin tháinig stíl faoi le as sin agus bhí rins damsaí cinál fadó a bhí stíl héanaach agus mar sin agus in sin níra anamach go beidir na ríide bhí cupla téirma ach go bhóbach níra an téirm an dhamsa an seasamh cuairteir a dhamsa go dtí beidir na 7 na 8. Agus chunas go chuir tusa sim isteach sa dhamsa an seasamh? Well, bhí an táirm sa fása níos, bhí borradh an dhamsa an seasamh, bhí cinál borradh tacaíad hána féin, harteid bhfuil na 8 na 9 agus rudí mar sin agus féinams gur mise fása níos bhí ranganí ar fáil agus bhí dhamsaí an sco a múna ranganí leheadí Róisín Íháin agus muintir Íhuain agus Becky Ní Éalaithe agus bhí ranganí ar fáil go riine agus bhí siad náthán agus sin an stíl dhamsa cinál a bhí hart so beidir seachas tholasteach a dhamsa gaeilge bhí níos mú daoine tholasteach sa dhamsa an seasamh. Leis an seasamh bíonn tú fáil mo bhaoine eile agus is tradiisiún fi le a bhíonn sig ag teach dó glún go glún mar deirtir ach an caiigh tú clí rilí cí nó bhfuil rudí banúsach an go caiigh tú clí leis. Ja, tá rudí faoi le a bhhainint leis an stíl seo so mar dúirt me tá an stíl cinál íseal agus mar sin ní bhíonn mór an léimt nó ní bhíonn na cosa gáardúneamacha agus tá rithim an táhachtach agus an ceangal atá leis a gceol so tá rithim an gúnaí ag cinál tá sé cosa le airlis ceol ar bhealach cosa le mór a bheith beidir báir an ruid cin tatú gcéire rithim chruthú a héins leis a gceol. Tá céimeanna faoi lehan sa dhamsa an seasamh freisin agus den an choladh amsar in na céimeanna seo ach tháinig na céimeanna seo ó chaimseoirí eile roine agus tá muid cinál le leannacht a ráilób agus beidir chuir ar stíl héin leis ná beidir a chuir de cinál de bhlas héin leis. An bhfuil pobl mór an in Éirinn faoi láthair ag bhíonn sig lé leis an seasamh an bhfuil tú mór ar an seasamh na leightan seo. Tá sé cinál forleathan inis ar fud na tíre bach ranganí ar mana clia ranganí ináit ar fud na tíre beidir fiú ar fud a dain tá cinál tá aine ag dhaoine air agus chuid an Oireachtas Steip go mór leis sin mar gomach daoine an breanú ar a dhamsa a seasamh agus nar a thosa siad cho chraol lei sin chuir sé go mór leis an borradh freisin marall gomach daoine an breanú ar dhamsa agus sin cinál bheáil sé sin isteachid. Agus mar sin an dóilead go mbíonn sé tábhachtach an seasamh dhamsa an seasamh a chuomhnú don chéaglann eile. Mar dúirt me ceangal atá gon rud a tháinig rút agus is bailach iontach le ceangal a bheith le ceol agus le tradiisiún agus bhain chud an úil agus bulan tú le cáide agus bulan tú le de phobal agus is iontach rud agus so tá mai heap gur iontach rud é chuimhnú gon drámóg ach ní leon bhfuil ar sin mar tá borradh iontach faoi agus tá mai heap go gonneó sé sin i fás agus a ferbert cínte.